Maaf, saya menghindar orang nyebrang. Hah, ngapain lu minta maaf? Dia yang nubruk. Loh, nggak bisa gitu dong. Bang, kopinya taruh di mana nih? Bawa ke sini. Emangnya belum kelar juga nih oplet? Aduh, dikit lagi. Ya, ntar si Dul ketelatan lagi, Bang. Kemarin di Gedumel tuh. Bawel amat sih jadi orang. Dul, cepet Dul. Kalau masih lama, biar Dul naik bis aja deh, Be. Udah jadi. Ayo naik deh. Babe nggak ganti baju? Nah, nggak usah gerah. Lagian lu bawel banget kayak nyak lu aja. Ayo deh, cepet naik, Bol. Tunggu, ya. Jalan ya. Tun, udah siang kata lu mau numpang. Kenapa panggil si Atun lagi ah? Itunya suruh belanja. Kenapa dia sih disuruh? Udah tahu tukang lantur. Seminggu dia baru pulang, tar. Abis siapa lagi yang mau disuruh? Tuh kan, gua kata juga apa? Dandanan lu menor kayak biji medek. Pantes bedak seminggu habis. Aduh. Mandra kemana? Udah nggak masuk, dokter gigi. Gigi lagi. Apa kurang mancung giginya? Ah. Aduh. Lu engkol, Dul. Engkol. Ah, telat lagi deh, Be. Engkol, Dul. Makan hati bener nih. Ayo. Aku. Loh, Be, mogok lagi. Bahannya apa, bahan bakarnya? Gadam. Banyak loh. Wah, tiap hari kedengerannya suaramu oplatmu tok. Apa gak ada suara lain? Dilihat nih burungku sampai mengkeret. Untung perkutut lo yang mengkeret. Coba kalau perkutut lo. Kamu kaget? Aku juga. Hei, ngapain lo mesem-mesem? Segala duda buluk kayak lo demenin. Be, ayo Be, ntar telat nih. Atun dulu sini aja deh, Be. Mau kemana lo? Mau ke rumah si DJ dulu, Be. Apa gue bilang? Terang deh kalau disuruh dia ngayap. Paling banter ntar buduk lohor dia baru pulang. Ah. Assalamualaikum. Tapi dampak negatifnya terlalu besar, Dul. Itu merupakan resiko, An. Seperti kita ketahui, setiap perjuangan pasti memerlukan pengorbanan. Ah, itu sih slogan basi, Dul. Aku sih setuju saja dengan pendapat kau, Dul. Tapi seperti apa yang Gunawan bilang tadi, bahwa dampak negatifnya itu terlalu besar. Kau bayangkan saja, berapa banyak korban pengangguran akibat dari kemajuan teknologi ini. Makanya harus dicari jalan keluarnya. Tapi bukan berarti kendala tadi menghambat kemajuan itu sendiri. Hebat. Diskusi kalian tuh memang berbobot. Wah, dari mana aja lo? Udah sebulan ngilang. Ah, dia kan kuliah cuma hanya di satu saja, Dul. Enak aja lu sembarangan. Lu sih gila. Ini kita udah mau ujian ini. Justru gua tahu mau ujian gua balik. Kalau enggak gua masih di Holland. Ngapain lu? Ngurusin IGGI? Bukanlah, Dul. Dia itu mau bikin TKW di Belanda. Dul, daripada lu ngomong kosong di sini, enakan lu ikut gue deh. Mau kemana? Pokoknya ikut aja deh. Lu tahu dong, Hans Van Hus. Mana pernah aja teman susah. Gue duluan deh. Dul, kalau kau ikut dia, awas rusak kau. Ayo, hati-hati lu. Cok, aku ada lagi nih yang baru. Lihat mereknya heula atuh Ibu. Kalau saya mah tidak pernah bawa barang yang jelek-jelek. Alah elu, Man. Nah kompor yang gua ambil baru seminggu dari elu, belum apa-apa udah bocor. Ah, si Ibu. Pakainya ulah dibanting-banting atuh. Kalau dibanting mah jangankan satu minggu, satu hari juga sudah bejat. Lu kira gue sableng apa? Kompor dibanting-banting? Man, ini bayar 4 hari. Ini mereknya apa nih? Ya, aralus, nu kamari mah beda. Sareng nu. Oh, ditanya merek. Ibu tinggal sedikit lagi jadi ngambil penggorengan. Enggak. Kredit. Minggir. Man. Aduh, si babe, ambek wae. Bubar. Bubar. Lah, Ibu. Ngapain lu nongkrong di situ? Laki pulang bukannya disambut, malah nongkrong di situ lo. Ah. Apaan sih tuh? Nih, tauco sama tekokak. Bikinin gua minum. Yeah. Si Atun udah pulang. Deh. Hah? Tumben dia gak kelayaban dulu. Bu, ya hari termos kumaha? Jadi? Ah, termos. Lu suruh kerja orang ngutang melulu. Kredit macet. Udah sana. Si babe teh ambek wae. Gara jangkung meureun. Kopi tadi pagi nih? Bukan, baru. Gitu dong. Wah! Gila lo! Wah, kopi panas dikasih gue. Lu kira bibir gue seng? Nah, abang kagak pakai ditiup lagi. Gue yang disalahin. Mestinya lo yang punya pikiran. Panas-panas begini, malah gue dikasih kopi panas. Ah, sekali-sekali kopi es kek. Es dari mana, Bang? Kulkas aja kita kagak punya. Ah, paye lo. Masa gue timbang minta kopi es aja, mesti beli kulkas. Lela. Om. Hei, Kenil. Kapan tante lo kawin sama gue, lo panggil gue om? Si Dul gak ada yang lain temennya. Makanannya lain sama kita kali. Lo gak mampir? Enggak deh, kapan lu main ke rumah gue? Ngapain? Biasa, kursus. Ntar kalau gue gak narik dah. Oke deh. Makasih, Hans ya. Yuk. Kok udah pulang, Be? Gimana gua nggak pulang? Oplet mogok melulu. Makanya ganti. Ganti sama apa? Kuda. Sama mikrolet. Nanti Haji Jupri kredit. Kredit. Ember lu belum lunas. Mau kredit mikrolet lagi. Udah deh ah. Asik banget, Tun. Lu pagar berbuah kelapa. Hati-hati, Mas. Ya, ini agak kecepet nih, aduh. Waduh. Susah banget. Saya bantuin nimba gimana? Nggak usah, Mas. Aku kalau melihat kamu tambah hari tambah cantik. Oh, Mas bisa aja. Bener kok. Halo. Malu. Anton! Dalam. Bang! Dibilang nggak ada. Nggak tahu. Lo ngomong sama siapa? Kagak, Be, lagi nyanyi. Iya. Nyanyi si cekikikan. Jangan-jangan lo bercanda sama si Buluk. Biarin aja, kenapa sih, Bang? Daripada anak kita bantet. Bantet. Lo kira kue bantet. Abang juga sih yang salah. Katanya pengen cepet-cepet punya cucu. Tapi kalau ada yang naksir sama si Atun, abang perngutin. Nah, dia pada lari ketakutan. Lela, gua bukan nggak pengen punya cucu, tapi bukan berarti gua mesti obral anak perawan gue. Ya, diobral juga jangan sih, Bang. Tapi nye, kalau ada yang demen sama anak kita, kagak kudu-kudunya abang perngutin. Oh, jadi rupanya diem-diem lo setuju ya sama si Bulukan itu? Atau kalau gitu emang lo yang demen sama dia? Ya Allah, ngucap ngapain, Bang? Ngomong seenaknya aja. Assalamualaikum. Gara-gara itu oplet setirnya keras, tangan gue jadi terpelintir. Udah diem, ini gerak mulu sih. Ah, dari mana aja lu sih, Ndra? Dari dokter gigi, terus bikin rambut ke salon. Gigi lagi, ke salon lagi lo. Rambut pakai di kepang begitu, kayak Indian jonggol lo. Abang, ngomong begitu deh. Oh, gila, namanya saudara lo aja dibelain. Sana bantuin si Dul. Emang si Dul di mana? Nih, dalam sarung gue. Gimana no, di kolong koplet. Bantuin sana. Merentah dulu dah, makan gue belum. Ya ntar bareng. Ya Allah. Ngapa lagi, Dul? Ya, abang, oplet udah bekarat begini nih, rem hampir jebol, diemin lagi ah. Bapak lu, gue udah bilangin, dia cuma tawa doang. Tolong ambil kembang, Bang. Abang busi botak didiemin aja. Ya, ilah kayak kagak tahu bapak lu aja. Apa lu ngomongin gue? Ya kena nih. Ya. Aduh, maaf Bang, nggak sengaja Bang. Aduh, maaf Bang. Kena boy kabeng. Nggak sengaja Bang, maafin Bang, maafin. Maaf lu, gua takut mulut lu. Ngatain mulu, hidungnya juga kayak jambu air. Hah? Apa lu bilang? Jambu air? Enggak. Emang. Aduh, udah deh, pagi-pagi udah ribut aja. Bang, obengin itu. Mana? Itu. Nempel di sini. Lu mau ambil? Iya. Enak aja. Ada, beresin deh. Obeng nancap di sendal dia yang repot. Ah. Gimana, Dul? Enak mesinnya? Lumayan sih, Bang. Iya. Daripada kita nganggur, ngosong, mendingan kita tarik. Jangan, belum bener mesinnya ini. Ah, lu. Nah, gua nggak punya duit tuh. Ah, jangan deh. Ah. Mau baju tuh. Ah, lah jangan bang, jangan. Bodoh ah. Woi. Nah, berarti bang bentaran. Bang, jangan bang, eh. Belum bener ini mesinnya, eh. Kagunan. Kagunan, bang, kagunan. Bodoh ah. Udah duit ah. Ragunan. Bang, ragunan, bang. Woi, jangan, eh. Tuh, penumpang tuh. Ah, enggak. Ya. Hei. Enggak. Duit ah. Ragunan. Ah, eh. Bang, Tuh, awas ada orang nyebrang. Ah. Ya. Alhamdulillah. Aduh, bang. Kenapa lu? Mulut gua, aduh. Ah, mampus Iya, gua. Lu sih geraknya kenceng-kenceng. Aduh. Gimana sih? Bisa bawa mobil apa enggak? Berhenti seenaknya lagi. Maaf, Ses. Aduh. Udah nabrak, nyap-nyap lagi lo. Pantas dong gue nyap-nyap. Lo lihat dong mobil teman gue. Yang pantas nyap-nyap juga bukan elu, gua. Terus gimana nih urusannya kalau udah begini? Maaf, saya menghindar orang nyebrang. Ah, ngapain lu minta maaf? Dia yang nubruk. Loh, nggak bisa gitu dong, Bang. Abang kan berhenti sembarangan. Masa gua mau berhenti, gua kudu bilangin lu. Emang gua saudara lu. Udah. Ini berapa saya mesti ganti? 1 juta dah. Enak aja ngomong 1 juta. Bang, itu harga opletnya aja nggak sampai segitu. Ngomong lagi 1 juta. Ya udah, gini aja. Opletnya abang benerin di bengkel. Nanti ongkosnya saya ganti di rumah ya. Saya kasih alamat saya. Saya yang megang. Ya, maaf ya, kita udah mesti pergi nih. Sarah, apain amat sih kamu ganti? Udahlah. Kebangetan dah. Bukannya marah-marah malah ngelamun. Ayo dah kita cabut. Lumayan buat minum cendol. Pokoknya gua nggak mau tahu. Oplet gua mesti mulus. Oplet kita kan nggak apa-apa, Be. Nggak apa-apa apaan, lo lihat kaca belakangnya pecah begini. Itu sih pecah udah lama, Bang. Udah lama apaan? Mulut lo mancung. Mumpung ada yang ngongkosin. Kok gitu sih, Bang? Diam ah. Gua kesel sih. Dulu tahu nggak? Ini mobil semenjak zaman Jepang belum pernah ditabrak. Kalau nabrak emang sering. Udah deh, Bang. Orang oplet cuma gompal sedikit aja juga. Diam loh. Perempuan ikut campur aja. Gua ubek baru tahu loh. Mandra, tuh mobil sama Sodik pulangin. Bau bangke di sini. Dul, bengkel sana. Lu gue bilang jangan narik lu ya. Kita ke bengkel. Brengsek. Dul, opletnya. Iya. Bingung. Bang, udah bikinin bonnya. Kan saya minta duit sama yang nubruk. Jadi berapa duit semuanya? Oh, baru kaca sen pecah aja bak kemarin. Beli aja deh semreges. Maksudnya sekalian didandanin remnya, diketok lah dikit. Bonnya bisa dilebihin nggak dikit? Apaan yang lo lebihin? Sini dah. Hah? Kan yang nabrak kita kelihatannya orang kaya. Jadi duit segitu mah kagak ada artinya, Dul. Terus kenapa? Maksud gue begini, Dul. Kan kalau ada lebihnya, gue bisa buat beli sepatu baru, gitu. Jangan, Bang. Bosak lu. Udah bagus dia mau ganti. Lu belum ngobongnya udah sakit lu. Ah, so jujur lu. Yang gue bohongin kan dia. Orang kalau bakalan jujur, hidupnya belangsak, Dul. Nah, lu mah kagak tahu aja. Ayo pulang deh. Bang, jangan dengerin omongan dia. Popok aja apa kayak temblok-temblokin supaya kelihatannya bayarannya mahal. Beres, Dra. Iya. Tungguin gue, Dul.